күлдір бүлдір бүлдір. Жайғасқан е отыр теледидардың алдына. Тамашала көр, бұл қызықты бағдарлама. Екі кейіпкер бар, күлдіретін бүлдіретін. Олар кімдер дейсіздер ғой? Күлдіретін бүлдіретін. Ол сүйкімді бала, қылықтары тәтті, күлдіреді қатты. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Еркелеуді қоймайды, әкесімен ойнайды. Ала қайра сулатты. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Қалым? Мен кеттім, есік жауып алшы. Ал, әлі өзің оянбапсың ғой? Күлдір бүлдір бүлдір. Асол. Асол. Ау. Қане батырым тұр. Тұр ұйқымнан тұрады. Қане батырым тұрады. Батырым менің тұрады. Беті қолды жуады. Ойлап, Джонни, Джонни кешір мені. Джонни, енді қайталамай. Джонни, Джонни, маған бір мүмкіндік бер. Джонни, сен үлкен жігітсің ғой. Енді сен барда ас үйге барып тамақты ысытып, шайды қайната бер. Кестік пе, Джонни? Расул? Әй, Расул. Апа, аяқта от болмады. Кетін заттарын жинап. Өрт? Е? Не өрт? Қайда өрт? Кешке жоқсың ғой, е? Жақсы. Мен бойын жеттейді ғой. Бойын жеттейді дейсіз бе? Түсіндің ба? Тамақтың барлығын өзің дайындап береді ғой. Кім екен талатпай? Жеп, қарап қайтайық. Қатысып отырдым ғой. 2 сағат болды есіктің алдында тұрғаныма. Әртүр ашпаған қарап, бір нәрсені бүлдіріп жатқан жоқ. Ой, жоқ, уайымдамаңыздар. Бүгін келетін күніңіз емес еді ғой. Енді өзім білемін ғой. Қашан келем, қашан кетем, өзімнің үйім болғасын өзім білемін. Ай, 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 бұныңыз рас. Балым? Ау? Мынау не?
Kaysı? Kişkentay balanın ayak kiyimi turğan üyde. Bul ne, üyde kişkentay bala bar mı? Men, biz, ne de, bilesiz ko biz bazardan balların kiyimi sataтын nemiz bar go biz. Son ausqan tavarlar turğan tura berdi. Ay, ağam, özüm bilip edim osı, bir närseni bildirip atqanıñdı. Jo, oynamaz, men işqa çağırğan joqmun sizdi. Mümkin emes dep edim osı üyde kişkentay bala joq degenge. Üyde endi bildirmeyi talaştap otursındar ma? Taza, tap taza, men kunige 3 ret juwam osı meni. Kağazdı jırtpay. Üyde qarayq onda, üyde körip çıqayq. Jo, sorunuz. Üyde tazalap otursındar qoy. Ya, üyde şaŋ soruq süpen. Kunde kunde. Tazalap. Ya, kunde tazalap. Ya, edende juwup. Juwup, ya. Bärin. Ya. Özümüz. Sonday tazalap qazaqmı? Oyna. Ätü bär tış qoy. Yaşaqtan köşlerde. Ätü. Bir min joq, bir min joq. Oynamaz. Qalın nali? Не болот? Өзүн кетем го, өзүн. Өзүн чыгар. Иә. Әле иштегенсиз. Сондай. Бәрі бар. Дұрыс па тұр? Топтозы. Балы мынау не? Кішкентай баланың қалпағы ғой. Үйде кішкентай бала бар ма не? Балы мен саған айттым ғой, тек шындарыңды айтыңдар. Жоқ, бұл деген мен өзім. Өзім бас кейін емес па? Мен бұны мен отырып теледидар қараймын, басыма қарап сосын мынау қысып тұрсын деп алғанмын да әдейі. Иә, әртүр шындарыңды айтыңдар. Шын. Қарап не істеймін мен сізді? Басқа бөлмеге қарайын. Ғалым? Бәрі дұрыс қой. Бәрі дұрыс, бәрі ғой дұрыс. Ештеңе айтпайсың ғой. Мен айтамын сізге. Бәрі ғой, өз орнында. Ғалым, мынау не? Енді бұл да сенікі емес шығар. Бұл не? Бұл қызық болды кеше. Немен өзіме интернетте тапсырыс бергенмін ғой. Өлшемі дұрыс жазбай. Ай, қызық болды. Солай ма? Жарайды. Сол аяқ болсын. Келесі бөлмеге барайық. Ғалым, бұл не тағы? Сенің ойыншықтарың ба? Әрине, мен өзім ойыншықтарым. Кезінде менің ата-анам ойыншықты маған аз алып берген ғой, енді қиын кездерде. Қазір енді өзім ақша табам, өзімнің армандаған ойыншығымды сатып алып арасында ойнайтын бар енді. Ойбай. Бұл менің ойыншығым ғой. Мына сөйлейтін ойыншық қой мынау. Әдеме ойыншық емес, мен Расулмын. Ғалым, мынау Расулмын дейді ғой. Кешіріңіз, жадырат әже. Біз сізді алдадық. Бүкіл пәтердің иелері басында баламен болса алмаймыз, үйге кіргізбейміз деген соң сізді алдай берді. Қандай шара қолдансаңыз да бәріне дайын. Пәте, кешіріңізші. Әкемді қумаңызшы. Отанға мен дейсің. Жаным менің. Келе қош кел, Расул. Қумаймын ғой сені. Қандай ақылды баласың? Ғалым, мұның не? Осы уақытқа шейін өтірік алдағандарың не? Басында өстіп шындықты айтсаңдар ғой. Менде сендер ойлағандай жаман адам емеспін ғой мен. Маған тек қана осы үйдің ақшасын төлеп, пәтерімді дұрыстап ұстап, таза ұстап, тып-тыныш болсаңдар болды. Басқа маған ештеңе де керек жоқ. Жақсы, мынадай балаң бар екен. Тамаша, жарайсың, балам. Жадырат әже, рахмет сізге. Жарайды, жақсы, мен кетейін онда. Түсінгеніңізге рахмет. Иә, әрине түсінем енді мен. Кешіріңіз, өтірік алдағаным үшін. Басында ғалым бәрін айту керек. Өтіріктің құйрығы бір ақ тұтам деген осы мінекей. Барлығын басында шындықты ашып айтқанда мұндай жағдай болмас еді. Иә, біз кінәліміз. Жарайды, ғалым, мен кетейін, есікті жауып ал оны. Жауып ала ғой есікті. Ай, ғалым ай, осыны басында айтсаң ғой бәрі. Кешіріңіз. Айтқаныңда мұндай болмас еді. Расул? Расул жақсы бала екен. Папасына араша түсіп жатыр. Балам ақылды екен. Өте ақылды, тәрбиелі балам, жақсы екен балам. Ау?
Sizde korkak ne edin? Şimdi sizde korkmayın şimdi. Buyurun diyor. Yedi korkmaysın. Oğlum, sen öte jaksı tarbiyelegen ekensin balamda. Rahmet, jaksı. Ренжимеңіз мағанда. Иә, ғалым енді бір нәрсе қажет болса, ештеңені жасырмай, бәрін айтарсың енді. Бәрін де түсінем ғой. Жақсы, аман болыңдар. Жақсы, сау болыңдар. Рахмет, иә. Сау болыңыз, аман болыңыз. Рахмет, сенгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Yes! Күлдір-күлдір, бүлдір-бүлдір. Жайғасқан е, отыр теледидардың алдына. Тамашала көр, бұл қызықты бағдарлама. Екі кейіпкер бар, күлдіретін, бүлдіретін. Олар кімдер дейсіздер ғой? Күлдіретін, бүлдіретін. Ол сүйкімді бала, қылықтары тәтті, күлдіреді қатты. Күлдір-күлдір, бүлдір-бүлдір. Еркелеуді қоймайды, әкесімен ойнайды, алақайды сұлғатты. Күлдір-күлдір.